Já, þetta var 3-1 tapina í Breiðholtinu, bara svona tilfinningarnar eftir leik. Bara ekki gott, bara verðskulda tap. Hvernig svona metur frammistöðu þinna manna í dag? Ekki góð, bara allt og margir einstaklingar sem áttu ekki góðan dag í dag og bara vonbrigði. Við leyfðum Íreingunum að spila sinn leik. Við náðum aldrei að mæta þeim í ákefð og Íreingar gerðu bara sitt greiðlega vel. Bara notuðu öll trikk í bókinni og bara virðing á þá. Það er bara þannig. Náðu að hægja leikinn þegar á þurfti og náðu svona einhvern veginn að mér fannst kannski mögulega að fara inn í hausinn á mönnum, veist. Og ég er ekki að búa til afsakanir, ég er bara að hrósa Íreingnum. Þeir, eins og ég segi, notuðu öll trikk í bókinni og var auðvitað loðinn völlur og engin boltasækjarar og völlurinn í seinni hálfleik bara vökvaður öðrum megin og þetta bara einhvern veginn fór í hausinn á okkur og við bara töpuðum leiknum verðskuldað. Ég er ekki að segja endilega bara út af því, við vorum bara, mér fannst við ekki vilja þetta mikið á Íreingar. Þú segir svona, það voru svona grunngildin einhvern veginn á stórum köflum sem vantaði 2 mörk í seinni hálfleik þar sem einhvern veginn þeirra menn eru einir í teignum, það hljóta að vera vonbrigði að vera að fá svo lausmörk. Já, bara greiði vonbrigði yfir okkar varnarleik og náðum einhvern veginn aldrei að stíga á það og náðum aldrei að búa til einhver pressumóment og nýttum stöðunar okkar ekki vel, þú veist, við náðum að skapa svona hálfgerð hálffæri, nýttum þau ekki, náðum slitna allt of mikið inn á milli okkur, langt á milli, unnum ekki seinni bolta. Svona ákveðið svona ákæðarleysi bara yfir okkur í dag, því miður. Svona búið að vera að tala um það undanfarið, þeir eru búin að vera á mikilli siglingu að þín lið toppeikin er alltaf á réttum tíma, þetta er svona nett magalendingin í dag. Þetta er auðvitað bara einn leikur af síðustu 6 sem við töpum og það er engin heimsendir þó að fótboltalið tapi einum leik en það sem er kannski svekkjandi í þessu er svona attitúdleysið í liðinu. Við erum komið tilbaka þarna í seinni hálfleik strax mjög snemma og ég held bara því miður að menn einhvern veginn hafi haldið að við myndum einhvern veginn grænda þetta í gegn og alltaf þegar menn er einhvern veginn þannig hugsunarhætti að þetta bara kemur að þá er bara mönnum refsar og okkur var bara refsað í dag. Sumi umræðum talað að liðið vil ekki mæta ykkur í einhverju umspili en þið hljótið að hafa verið að horfa á þetta toppsæti allavega fyrir leikinn í dag, svona að bara klára þetta strax. Já, ef menn voru að gera það, þá sást það kannski hér í dag að það er ekkert hægt að horfa of langt fram í tíman. Ég horfði bara í þennan leik og ég vissi að þetta yrði okkar erfiðasti leikur hingað til og ég sagði það við Jóa fyrir leik og það var heldur betur raunin. Hvernig er það, eru þið ennþá að horfa á þetta toppsæti eða heldur að þessi umspilsæti verða að duga þegar ég innbyrðisleik eftir? Eins og ég sagði rétt á hana, þá hef ég ekki verið að horfa á þetta toppsæti. Ég hef alltaf talað um það að það er bara næsti leikur. Ef að leikmennirnir mínir hafa verið að horfa á þetta toppsæti þá hljóta þeir að lenda þessu á andlitinu núna og mæta til leiks í næsta leik því að það er ekki hægt að horfa fram á neinu leik í þessu. Þú virtist ekki parsáttur við Gunnar og dómara ræddi við hann í hálfleik og fannst þér halla á þitt lið í dag? Nei, það hallaði ekkert á okkur og það sem hallaði á okkur var kannski bara orkustigið sem við gáðum leiknum og við erum bara greiðarlega ósáttir með það. Jú, það er alltaf þetta röfleika við dómara, mér finnst auðvitað skrítið með að við svona leiktöfun í fyrri hálfleik að það var ekki, þetta bætti við 17 sekúndum í fyrri hálfleik en þú veist, það er alltaf bara smáatriði í heildarmyndinni með leikinn og ekkert sem að engin ástæða til þess að hvart yfir því eftir leik en mér finnst það pínu skrítið í hálfleik hvað var lítið bætt við það því að boltið var mikið út á lítill spiltími á boltan í fyrri hálfleik en ég bara spurði hann út í það, ég var svo sem getur röfl út í það, reyndar var hangið svolítið vel í Eiðaron í hótspinnunum og náðum sklettur úr treyni og við skorum auðvitað mark sem að tekja á okkur sem að ég veit ekki af hverju var tekja á okkur en ég er ekki að kenna Gunnari tap okkar manna, við áttum ekkert skilið í þessum leik með orkunum sem við lögðum í leikinn. Það er næsti leikur, það er Völsungur, þeir eru að berast fyrir lífi sínu á botninum, það verður hörkuleikur, gerir ég ráð fyrir? Já, ég meina bara lið sem er að einhverju leitinni með svona sama mentalitet og þetta lið og við skulum sjá til hvort að mínir menn verið tilbúin í þann leik eða hvort þeir ætla að hugsa leikinn á eftir því. Ég ætla rétt að vona að þeir mæti í leikinn á móti Völsung.